I tur kos ta mustra ku pa dia promé di yanüari 2015, Serlimar lo kuminsá kobra pa piki sushi doméstiko. Esei ta bin despues di a anunsiá na yüli i despues ougùstùs, pero ningun di dos a bira realidat. Serlimar ta rekonosé ku henter e asuntu ta resultá mas trabou di lokual nan mester pronostiká. Kiko ta e deal presis nan lo no por bisa ainda sigur pasobra e lo keda un desishon polítiko, meskos tambe ta e forma kon lo kobra e suma aki. A pensa via e resibo di awa i koriente pero a saka for ku esei no ta posibel ni rekomendabel. Pues no a tene mucho informacion mas. Esei no ta nifica cu Selimar a keda keto. Nos ta trahando, no ta bisa ariba e parti logistica. Tin un comision tambe specialmente cu gobierno a pone in place ta trahando conhuntamente cu Selimar ariba e proceso aki di e cobransa pa servicio residencial. Mi tin cu menciona cu e tarifa a keda 25 florin te na e momentonan aki. Sinembargo nos ta den e discusion mirando si lo bay cobra tur hende si of no. Ken lo ta e personanan ku lo no bai wòrdu kobrá? Personanan ku tin problemanan sosial, ku ta vulnerabel i akinan tambe ta un punto di diskushon ku a bin riba mesa. E parti kobransa pa luna di yüli a wòrdu anulá te ku ougùstùs. Despues di ougùstùs Selimar tambe a manda señor di gobièrnu su konsehonan kaminda ku nos ta konsehá pa mihor no kuminsá kobra ainda i introdusí esaki pa luna di yanüari, esta promé di yanüari aña 2015, mirando e solo hecho ku e parti di e logístika ainda e preparashonnan ku ta tumando lugar no ta kla ainda i ta tumando su tempu i mi ta kere ku pa bo hasi algu bon e ta laga nos por ehekutá esaki den forma korekto i tòg bon nos mester di mas tempu pa nos por sigui traha riba dje. Esaki ta e konseho ku Selimar ta duna. E idea ta pa en bes di kobra e suma tur luna, ku lo ta mihó pa kobra e klientenan e suma adelantá den un solo biaha, pues 300 florin pa aña pa piki sushi na bo kas.